Halo teman-teman, Assalamualaikum. Selamat datang dan jumpa kembali di channel Waida, channel yang membahas seputaran aplikasi dan tutorial. Pada video kali ini, saya akan kembali membagikan informasi tutorial kepada kalian. Update MB WhatsApp iOS terbaru tahun 2023, kali ini MB WhatsApp versi P9.54. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Nanti MB WhatsApp-nya itu seperti ini tampilannya ya teman-teman. Kita lihat dulu versinya ya. Ini versi P9.54 WhatsApp saya, seperti ini tampilannya. Kita lihat di menu pengaturan. Kemudian ini tampilan pengaturan dari MB WhatsApp versi P9.54. Nah, kita tengok di info ini ya. Versinya di info ini. Nah, ini ya versi 9.54. Nah, untuk cara update-nya atau kalian belum pernah pakai MB WhatsApp ini, kalian dapat download. Link-nya saya sertakan di deskripsi video YouTube saya ini. Nanti link-nya seperti ini. Ini sudah versi P9.54, versi yang clone. Kalian bisa gunakan WhatsApp utama dan WhatsApp MB WhatsApp ini ya, tanpa harus menginstal WhatsApp utamanya. Kalian bisa langsung download di sini dan tinggal klik aja tombolnya. Nah, nanti di sini kalian tinggal klik download. Nah, karena saya di sini sudah download, jadi saya batalkan aja. Setelah kalian download, kalian nanti bisa langsung install aja hasil downloadannya. Biasanya terletak di menu unduhan ya, di manager file HP kalian. Nah, kalian cari yang ini ya. Ini dia. Seperti ini nanti filenya. Ini versi yang clone ya, bisa kalian gunakan tanpa harus menginstall WA utama atau WA original. Nah, seperti ini ya. Ini kalau kalian ingin update kembali, kalian tinggal install aja. Ini data yang kalian data yang ada sebelumnya di MB WhatsApp kalian tidak akan terhapus. Sekali lagi, link download ada di deskripsi video YouTube saya ini, teman-teman. Tampilan WhatsApp-nya seperti ini ya. Di sini ada menu seperti ini, mirip seperti MB WhatsApp iPhone ya, tampilan WhatsApp iPhone. Nah, seperti ini. Oke teman-teman, sekian dulu tutorial kali ini. Semoga informasi yang saya berikan bermanfaat bagi kalian. Jika ada kekurangan, saya mohon maaf. Sekian dan terima kasih.